كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ИссалгӀа гӀиллакх дуьйцуш шейх Ӏабдул-Фаттахь боху: عندما تزور بيت أخيك أو تدخل بيتك كن لطيفا في مدخلك ومخرجك. Хьо хьайн ваша волчу цхьана хьошалгӀа воьдуш хилча, зерате воьдуш хилча, я хьо хьайн хӀусам чу волуш хилча, я муьлхха а хӀусам чу волуш хилча, чувалар паргӀат, меллаша, кӀеда-мерза хилийта ахь иза, паргӀат хилийта ахь, меллаша хилийта ахь, аравалар меллаша хилийта ахь, паргӀат хилийта ахь. ГӀовгӀанаш еш, массо а хӀуманаш дӀаса а лестуш, неӀ тӀе а етташ, иштта ма вала хьо. ПаргӀат чу а вала хьо, паргӀат ара а вала хьо боху. عاضا طرفك وصوتك. ГӀаддан хила а йиш ю хӀара, Ӏаддан хила а йиш ю хӀокхахь шиъ. Хьайн бӀаьрса а лардеш, хьайн бӀаьргаш лардеш, хьайн аз а лардеш, чӀогӀа гӀовгӀа а ца еш чу волчу хенахь, бӀаьргаш дӀай-схьай ца хьежош, бӀаьргаш лардеш, хьайн аз а лардеш, чӀогӀа гӀовгӀа а ца еш, иштта чу вала хьо. واخلع حذاءك في محله, шен меттехь мача а дӀаяккха ахь, мача дӀайоху шен меттиг елахь, шен меттехь мача дӀаяха ахь. وصف نعليك أثناء خلعهما, айхьа дӀайоккхучу хенахь хьайн ши мача нисъе, тое вахьа а йилла ахь. ӀаскхӀиссе а ца юьтуш, ша ма-ярра иштта Ӏаддаийти чу ма вала хьо. ولا تدعهما هكذا وهكذا, цхьаъ хӀокхахь йолуш, важа вукхунхьа йолуш, иштта тасийти чу ма вала хьо, нисъе, тое шен метте вахьа йилла ахь ши мача. ولا تنس آداب لبس الحذاء وخلعه. ТӀаккха хьо чу волуш велахь, хьо ара волуш велахь, мача тӀеюхара а, яккхара а гӀиллакх диц ма де ахь, бусалба динехь долуш долу, мача тӀеюхуш долу гӀиллакхий, йоккхуш долу гӀиллакхий диц ма де ахь. تلبس اليمنى أولا, тӀеюхучу хенахь дуьххьарлерниг аьтту кога тӀеюху ахь мача, وتخلع اليسرى أولا, дӀайоккхучу хенахь дуьххьара аьрру кога ерг а дӀаяккха ахь. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай эла волчу АллахӀ элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين. Шайх цхьаъ мача тӀеюхуш хилахь, аьтту кога дӀайолайойла цо иза. Аьтту кога мача хьалха дуьххьара юхийла цо. وإذا انتزع فليبدأ بالشمال, мача дӀайоккхучу хенахь аьрру когег дуьххьара дӀайоккхийла цо. ولتكن اليمنى أولهما تنعل, аьтту ког тӀеюхучу хенахь дуьххьара берг хуьлийла цуьнан, وآخرهما تنزع, дӀайоккхучу хенахь аьттуниг тӀаьххьарниг хуьлийла цуьнан. ТӀеюхучу хенахь аьттуниг дуьххьарниг хуьлийла цуьнан, дӀайоккхучу хенахь тӀаьххьарниг хуьлийла цуьнан. رواه مسلم وغيره. И хьадис Муслима а, кхиболчара а дийцина ду. وقبل الدخول إلى بيتك أو بيت أخيك انظر في نعليك. Хьо хьайн волче, хьайн хӀусам чу хьо валале, я хьайн вешин хӀусам чу хьо валале, хьайн шина маче хьажа боху. فإذا رأيت فيهما شيئا من آثار الطريق فأمطه عنهما. Нагахь санна хьайн оцу шина мачан тӀехь цунна тӀелетта, цунах тасаелла, некъахь хуьлуш йолу цхьа хӀума хьайна карахь, оцу некъа лар, некъа новкъахь тӀетасалуш йолу, тӀеӀотталуш йолу хӀума хьайна цхьа карахь хуьлийла иза, нажас йолу хӀума елахь, боьха хӀума елахь, хӀуъ елахь, башхалла яц иза, я цхьа хатт белахь, хӀуъ елахь, дӀаяккха иза боху, оцу мача тӀетасаелла йолу хӀума дӀаяккха. وادلكهما في الأرض لينزاح عنهما ما علق بهما. Оцу шина мачан тӀетасаелла йолу хӀума, иза дӀаялархьама лаьттах хьакха ахь боху и ши мача. Лаьттах хьакха, ши ког лаьттах хьакхе, дӀацӀанбе, ши ког дӀацӀанъе и ши мача. فإن الإسلام دين النظافة واللطافة. Бакъдолуш бусалба дин цӀаналлий а, дикаллий а, хӀума хазачу куьцехь лелора а дин ду боху бусалба дин. ХӀума деш долу хӀума, лелош долу хӀума хазачу куьцехь лелора а, цӀаналлий а дин ду боху бусалба дин. Бусалба дин цӀаналла езаш долу дин ду, лелош долу хӀума хаза а, дика а лело дезар дин ду.